Luka kabu gara shiga, daw kaba 19, daw kaji 11 kaw na 28 du hkra. Shaloi shi gaw shi a mayam 70 shaga la nhtawm, gumhpraw chyoi shi hpra shanhte hpe ap da ya nna, "Ngai bai wa du hkra, ndai hte hpaga ga mu," ngu nna shanhte hpe hkang da mu ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta arawng lu ai mungdan a daru magam tai wa na masha langai mi gaw, shi a mayam ni hpe gumhpraw chyoi shi hpra jaw nna hpaga ga shangun ai lam na lu nga ga ai. Arawng lu ai wa bai wa yang, mayam langai mi gaw htam 10 amyat lu ai hpe sa jaw ai, hpang langai mi gaw htam 5 amyat lu ai hpe jaw dat ai. Hpang jahtum na wa gaw, arawng lu ai wa n tara ai lam tsun nhtawm, hpa amyat mung n lu ai lam tang madun lai wa ai. Dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, arawng lu ai wa gaw Madu Yesu rai nga nna, gumhpraw ap da hkrum ai mayam ni gaw shi a sape ni hte anhte shinggyim masha ni rai nga ga ai. Madu Yesu gaw mungkan ga de yu sa nhtawm, hkye hkrang la ai lam ni hpe shadik shatup la ngut jang, sumsing mungdan de lung mat wa ai hpe ja chyum mungga hta na la kamsham nga ga ai. Madu Yesu sumsing lamu de lung mat wa ai hpang, Chyoi pra ai Wenyi yu wa nna, sape ni ntsa e yu hkrat nna, shaman chyeju jaw ya lai wa ai. Anhte Madu a prat dep mayam ni hpe mung, shi Madu gaw gumhpraw hte bung ai n-gun atsam, nyam marai, hpaji ni, ja sutgan ni law law hpe ap da ya nga ga ai. Madu Karai Kasang kaw nna ap da ya ai sali wunli, ja sutgan, n-gun atsam, nyam marai hpaji ni hpe anhte ni gara hku jai lang nga ga ai kun? Shawng na mayam lahkawng zawn amyat ni law law lu na matu shakut nga ai kun? Shing n rai, Madu jaw da ai atsam ni, sali wunli, ja sutgan ni hpe hpaga n ga ai sha lup da nga ga ai kun, ngu ai hpe myit sumru yu ra nga ga ai. Anhte lu la hkam sha ai sali wunli ni, ja sutgan ni, arung arai ni, nyam marai n-gun atsam hpaji ni gaw, anhte ni a wenyi hkye hkrang la ai lam lu na matu hte, Madu Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan dawng wa na matu rai nga ai. Anhte hpe ap da ai Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte atsawm n jai lang ai rai yang gaw, hpang jahtum na mayam wa zawn, n kaw n shawp ai mayam e nga shaga hkrum na, jeyang ai hkrum na rai nga ga ai. Karai Kasang gaw shi a ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa na matu, anhte ni hpe ten ni, ahkaw ahkang ni law law jaw let, myit galu galang hte la nga ai. Dai majaw, shi Madu jaw da ai chyeju sali wunli ni hpe rap ra ai hku jai lang let, Madu ap da ai chyeju ni hte amyat ni law law hpe bai jaw lu ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Hpang jahtum anhte ni Madu hpe bai ap ai shani, mayam lahkawng zawn Madu gaw, "Ara kaja ai mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai," nga nna anhte ni hpe shagrau na rai nga ai. Madu a kangka ai mayam ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga.